Coucou, j'espère que vous allez bien. Moi, je vais super bien. Alors, nous avons un challenge à relever, les amis, en allant toujours dans notre cours création numérique par montage. Nous parlerons aujourd'hui de bruitage. Qu'entendons-nous par ce mot bruitage? Bruitage, de manière classique, nous dirons que c'est un arrière-son que l'on utilise dans une vidéo, dans un clip pour mieux exprimer ce que l'on veut partager, comme que vous aurez plus d'éléments de réponse grâce à nos exemples ce matin. Donc en fait, on s'en va.